Thank you, sir. Sara to kok kwrwi khano, karon tamo hwnle nwng sak sakno buji kha, thaising tamo call khai. Aro bo belai nwng call khaimani ya. Kisa bera mani se problem kwrwi to phano. Nono joto judges rok hamjago, karon nini previous performance rok belai belai kaham. Abo kisa bera manno, just abo kaisa kok theno bar bar repeat khaijakmani se nini kuno aswk beramung kwrwi. Aphuru bo kaham no, hwnkhe tabuk to omo hai khe better khaikha. Well done. Thank you, sir. Belai khe hambai, Bukhuk Meheli, chwngno rwchabwi khna rwkha. Phaidi hwnkhe chwng tei se haino hai back to back, almost similar kind of a music. Chwng tei se haino hai khna lai phinai. Koinanai ang nuknai chini bwskango Bukhuk Priya Jamatia on the stage. Bini rwchapmung thaisingo to Desi Girl hinwi ba Desi Bwrwi hinwi rwchabwi thangkha. Tabuk hwnkha khe Item Girl. So, nokni bwskango tabuk rwchabwi khwnanai chini bukhuk Priya Jamatia and chini musicians ready hwnkha khe tabuk bono belai khe khatung khajak khe chwng logi rwlaino. Chini takhuk tei bukhuk song nai tongnairok, norokbo naimanai, Tipra Idol Season 1. Norok obo naimanai, TTAADC ni official page o tei Tipra Idol ni official page o live norok nogo aswk tei obono naimanai. So, chwng bono o jorano riri sinai chini bukhuk Priya no. So, Priya, the stage is all yours. Perfect, perfect. Belai khwnathok khe rwchabwi khwnarikha, bukhuk Priya chwngno. Tabuk tei bosong chwng twrwk twrwk paithakni bwkhago thangwi tongo. Results rok chwng narwkna nango. Tini only 10 contestant ni bisingo khorokba narwkjaknai ba, aboni bagwi chini results rok chwng nailainai. Last bwkhago je tongrwnai rok norok nugwi mannai sabo sabo tini ni competition o tikikha. First five candidates je tikinai rokno final o rohorjaknai. So, aboni swkang sir orono koinai result, bini comment no rwna bagwi. Priya, puila phaisingo, mane jeta chwng to comment swigo thik no, onek somoi khana tongya phano wngmano. Oro jeta kubui kok abo sao. Puila phaisingo rwna thangthani nini kisa flight o thangkha do. Hingke ulo phaite phaite nini rwchapmung thik wng thangkha. Hingke obo to item song hai diba, item song. Oborokno teisa juice khai, teisa hamkamo. Haiphano overall kaham nangkha. Sir kwplai. Mai chai phailiya tma. Aswk aswk hai. Koino no hai khe borok chalai ba. Teksa item gorok no ba hai. Borok ma khe rwchap khe sile. Kaha no puila uanajak kho twlwk twlwk hama. Abo teisa han tongmani ka. Okay, belai belai hambai. Madam Charubala. Priya, tani aswk kiri lang bo. Hai nwng ba hai kaham khe se rwchap lang bwla. Kiri koro tang di. Kiri koro wngkhai yapri bo koronai. Hai diba? Chini khorang bo amtwi no. Chini ba sakni joto organ no bo kirimani bai related. Kiri koro wngkhai bwkha bo urum durum wngnai, khorang bebak sa bo related ya diba? Ta kiri di, kaham no rwchap kha, belai khwnatok khai ta kisa juice khai rwchap di. Tongthogwi rwchap di ta kisa. Nwng tongthok khai se bui audience rok bo tongthokjaknai. Hai diba? Belai khe hambai. Teibo norok kotor kotor singer wngwi phatar haste chini ha kotor rogo mung khlai bai di. No? Hambai. Sir Hemonto. Priya. Ang je sani hi tongmano si borok sai pai bai laha. Ani sajaknai si kwrwi kha, haphano puila rwchapmani sai tabukni belai khe nini rwchapmung kaham kuk laha, kha khlaigo. O audience rok bo khwnathokjak bai khwna yapha rok khoroi tongmano homa ba. Belai khe hambai. Teibo kaham khe nwng bwskango rwchapnani chesta khlaidi, kha khlaigo nwng jodi oro rok tikiya phano, tiki khe to oro no ma rwchapnai, tikiya phano ta yakadi, kaham khe teibo rwchapmungno tisai twlangdi. Hambai. Sir Sotto. Au. Thaising sra thaising tabuk kaisa khwnathok kha. Tei kisa nwng kuchugo kaono ang kha khaio. Hambai. Hambai sir. Sir Saroj. मोगे वो खुश हुआ। Yeah. मोगे वो सच में खुश हुआ। सही है, सही है sir. Well done. Sajaknai kwrwi karon tamo hwnba nini thaising rwchapmung, tabuk ni rwchapmung ekdom nwng competition o tongo hinwi nwng kha kha rwchabwi tongo. Abo se kotor kok. Well done.